Ang init, ito na ba yung sama? Tara chill, relax, at tuta sa sapa magpapugnaw. Magdala tag speaker para malingaw, magdala tag bangko para ma-chill, magdala tag food, mag-food trip. Ayaw kalimot og basu para atong tagayan nagtuta. Mga amigo, miga, dala pamilya para malingaw, nindot bugnaw. Ang sapa sa Valencia, mga amigo, mga miga, at tunata. Magdala tag reggae nga sunata, chill, relax, o tagay gamay. Tara na mga bro, mga bra, sa sapa, sa Valencia, bugnaw, og tinaw. Tara chill, relax, mga amigo. Magdala tag reggae na sunata.